Ini karena ada acara ulang tahun Epson Indonesia. Iya. Yang kedua, Bang? 24. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kakinya cuma tiga. Kagak salah nih abang sama rombongan datang kemari, tapi sayang nih acaranya udah kita punya. Abang udah pulang aja. Waduh. Jadi ayo kagak boleh datang sama rombongan kemari, Bang. Kagak boleh datang. Lah, emang kenapa ya, Bang? Abang mau kemari harus ada syaratnya, Bang. Oh, jadi kalau ayo mau resmiin mau masuk ke panggung ada syaratnya, Bang? Ada syaratnya, Bang. Kalau ayo boleh tahu, Bang, ini juragan saya ini, Bang, Mister Abe, Pak Emil, ada rombongan apa ini, Bang, ada syaratnya, Bang? Syaratnya, Bang. Iya. Kepiting menjambet kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping lu terang-terang. Nih, jago-jago sini kudu abang penuhin dulu satu persatu. Waduh, jadi syaratnya kudu berkelahi. Kudu berkelahi dulu, Bang, kalau mau masuk sini. Aneh, saya pengen lihat buktiin, Bang, syaratnya apa? Bang mau tahu syaratnya? Syaratnya apa, buktiin, Bang? Nih, syaratnya, Bang. Nih, lu depan nih. Kena golong ya, kena golong. Jalan lurus saya ke Ciawi, jalan yang mundur aja Cikarang. Saya punya jurus asli Betawi, warisan leluhur dari nenek moyang. Hati-hati, Pak. Ini, Bang. Cukup. Kalau mau lengkap lu nonton di YouTube Sanggar Bang Ben. Oh, jadi syaratnya kudu nari, Bang. Berkelahi. Saya nari kali tadi ke sono kemari, ke sono kemari, nggak kosrek. Lu kata joget sesal nari. Waduh, Bang, kalau masalah berkelahi mah juragan saya, Bang. Mister Abe sama Pak Emil paling jago dengan pukul, Bang. Oh, pukul silat maksud lu? Ah, pukul beduk. Ya silat, ikan bawal di pinggir kali abang tua terpaksa yang bakalan beli bintang sawan itu 1001, berapa banyak apa yang pada mau jagoan? Nih jagoannya PT Epson Indonesia yang bakal satu persatu. Lihatin, Bang. Orang joget mana? Tinggal pilih. Ini jagoannya. Iya. Udah banyak jago aja mati. Ini sebulan. Elektronik dia. Coba ternyontek. Lu kalau mau mukul SMS dulu monyong. Gua kagak bawa handphone, handphone gua disita sama security. Lu tenang. Tenang kenapa? Kalau dia urusannya gua, Oh, lu berani lawan dia? lu tenang, lu duduk manis saya situ. Siap. Waduh. Jadi abang pengen ngalang-ngalangin bapak saya pengen masuk ke dalam. Apaan lu bilang? Bapak lu, lu ngancam. Lu siapa di sini? Baju lu aja robek-robek. Lu kata bapak lagi. Parang itu pengen robek-robek. Nah, iya. Waduh, badan lu gemeteran kayak handphone. Eh, lu masih mau ngalangin bapak gua masuk ke dalam? Oh, tidak bisa lu jatuhin dulu jawara-jawaranya di sini. Eh, jawara kayak lu mah gua injek juga hancur. Lah, lu katain gua tahu kali hancur. Eh, ini Mr. AB juragan bapak gua. Kalau dia Mr. AB, gua Mr. AC. Masa bisa AC? Gua dingin. Gua paling juara ketiga. Oh iya. Ini jadi dingin monyong. Buset, ini kan aura. Kenapa lagi? Lu masih ngalang-ngalangin juragan gua. Lah, kalau gua jangan ditanya. Masa lawan gua mesin printing? Lu kata apa gua? Lu mesin print. Mesin print. Iya. Ya, lu stop kontak. Buset. Ah! Apa sih berisik banget sih pagi-pagi? Asin. Gak usah teriak-teriak orang tahu di sini. Lah mulut-mulut siapa? Iya. Bacot-bacot siapa? Terus? Musola buat lu. Apaan lagi sih majalah? Yang kayak orang-orang. Masalah. Udah ganti. Oh, lo. Eh, Apaan lagi sih? kentang bukan sembarang kentang. Eh, kentang diambil dari kuitang. Coba-coba lu nantang, gua kejar lu jatuh celentang, gua masukin lu ke kurung batang, muka lu gua tutupin kutang. Barangan enak kalau ngomong nih. Lembek-lembek lu. Nonton lenong di Sawangan. Kenapa? Dia kalung cincin tangan gue mulu. Maksud lu? Depan gue lu jangan ngomong sembarangan, ntar batu cincin gue nyelip di mata lu. Buset, batu cincin lu belek. Bel lu kira lu mau. Eh, Kebayoran Lama, Kebayoran Baru. Ya. Eh, Kebayoran Baru, Kebayoran Lama. Ya. Daripada lu ke Kebayoran Baru, mendingan Kebayoran Lama. Kamu ngapain sih? Kita mau jalan-jalan. Mau pantun. Pantun di pantun. Ya lu dengerin aja. Masih Kebayoran Baru, Kebayoran Lama. Eh, balok kagak ada balok sekalian. Lu terusin. Eh, Kebayoran Lama, Kebayoran Baru. Sekarang kita buru-buru, kita jangan lama-lama. Guys! Juragan gua udah kepanasan tuh. Habis kadang. Ah, Desta. Desta. Buset dah. Lu aja yang bisa, lu nggak bisa. Guys! Ayo. Kagak punya kolok lo. Yes! Ah. Salah lu. Licin. Di sana jagoan, ombak gimana? Jagoan apa nggak kalah, mendingan kasih angin sampah. Ntar dulu. Kenapa? Lu belum ngomong. Ayo ngomong. Gua nabe, silakan masuk. Lu ngapain? Mau lagi? Ucapan, bukan kata-kata. Lu lawan dulu. Dari ngomong baik. Lu takut? Gua kagak takut dah, gua beli. Mas kalau gua sakit banget. Pusat 35 sampai kali. Abang tinggal pilih mau yang mana. Lu mau ngapain? Siapa yang mau anterin? Dia mau masuk dalam. Lah iya. Dia masuk bakal gua usir. Kenapa lu? Gua kagak kasih. Emang apa lu? Ini acara-acara gua. Acara lu? Iya. Sejak kapan? Sejak sekarang pakai nanya lu. Ya tahu lu. Kenapa sih mulut-mulut dia? Gua tahu berisik. Kenapa lu? Udah lu balik. Nah, nggak mau gua nyari gua mau keras. Oh, lu nantangin gua. Lah iya. Lu kagak takut sama gua? Nah, ada takut kan gua. Ngomong bener. Bang, gua beneran monyong. Ini main palang pintu bohongan. Mabok enak kagak begini? Enak kagak? Jangan begini. Udah kencang banget kali. Buset. Hah, kurang kencang. Gini. Lah, gua kayak maling TV digebukin. Udah balik. Nah, kagak mau gua. Oh, berarti lu nantangin gua. Lah iya. Lu nggak kenal siapa gua? Lah lu siapa di sini? Tangkep ini orang. Tamparin kalau dia kagak kenal siapa lu. Eh, lu jangan begitu caranya. Lah mau ngapa? Orang wajar kagak tahu. Lah iya. Lu anak gua sayang. Lah lu siapa? Lu anak gua. Ini paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Nah di sini lah anggap gua. Gimana sih lu? Pacaran banyak cewek lu anggap gua. Begitu. Bang kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari Baba Abe di sini bakal gua habisin. Oh, galak juga. Galak gua belum dibayar bego. Eh bang, gue suara tekibar. Woi, suara tekibar. Eh mukil gue, bibi lu jember. Oh begitu? Iya. Lu bilangin malu jangan cipokin gua mulu. Bang, Ya. lu kenalin nama gua Arman Maulana. Lu kagak senang? Bang, lu kenalin nama gua Hari Mukti. Hari Mukti dempak. Tiap pagi gua sarapan sama roti. Ya. Nih di kampung gua lu jangan ngomong hati-hati. Batok pale lu gua masukin dalam peti. Galak, mau apa lu? Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Lu ngapa pancet Lu jangan terus, lu dengerin gua. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Ah. Eh baru dempak, itu gua miring. Ya Hari Mukti insya gua bakal jatuh duluan. Lu mau berkelahi sama gua? Berkelahi sama gua. Jati. Awas, lu. Sinyal gue matiin lagi. Jadi kalau ada WA masuk kadang ini lambat. Lu tahu aja sakit tahu aja. Eh, pak, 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 pak. Aduh. Tahu jangan bener. Waduh, abang mau ngapain lagi? Ini hari gua jatuh masuk ke dalam juragan lu. Boleh nih hari bang, terakhir. Iya bang. Biar yang jelek saya yang awas. Oh jadi lu jawarannya? Ah saya cuma bukan mau nganterin doang. Lu mau balik lagi rombongan lu? Palang tanggung bang. Oh jadi tetep kagak ngerti? Iya. Bang nih hari gua gak banyak baca sama lu biji kau pasang dadu pukul tangtong kayu ceramah. Boleh, boleh. Nih hari gua aja kemana lagi tantang. Foto pakai sike kali. Oh, Sike nggak usah. Sike nggak usah. Harus dipisahin ya kita nonton. Ini acara tahunan pak. Oh, Ayo juga nggak apa-apa bang. Istri bawa centeng-centeng, bawa jagoan, udah nomor satu.